Estamos en un nuevo video, pero bueno, antes que nada no se les olvide que se activen la campanita de notificaciones para que cuando les llegue un nuevo video. Y el día de hoy, chicos, vamos a estar jugando vamos a jugar Pi y les voy a contar del peor del sonido y del ruido. Entonces vamos a estar haciendo esto. Ojalá que gane playa, porque estaban todos empatados. Y vamos a hacer eso. Así que en primer lugar se lo lleva el Robin, ya que es un fuerte sonido. Y aparte, fuerte sonido de robot. Y así aturde. Cuando mata, aturde. Aquí les va a estar apareciendo el Robin. Robin 23, no sé lo que vamos a estar epeando, ya que así sí va a ser mi autoservicio, que yo no lo voy a dejar ir. Bueno, ya la dejé ir vagando la pobre, a ver si hay balas. No hay balas. No, pues no. En el segundo lugar se lo lleva, a ver, va es del S-Oso, no sé cómo se llama. Creo que no sé cómo se llama en realidad. Me mato mejor para que lo veamos. Es un oso que se llama, quién sabe cómo se llama, pero es un oso. Es un oso que se llama, no sé cómo se llama en realidad. A ver, se llama, a ver, aquí está, es Bear. Ahí también es un poco fuerte el sonido. Y en el ¿cómo se llama? En el tercer puesto se lo lleva se lo lleva se lo lleva Piggy Soul. Y también se me olvidó que les iba a aparecer un lobito, pero se les va a aparecer de todos modos. ¿Sí? Ahí está Pipo. Pipona. Y entonces y les va a aparecer el lobo de Piggy Soul y pues en el cuarto puesto se lo lleva la abuela, como vieron ahorita, que es muy fuerte, súper fuerte la abuela, le decimos. Y en el quinto puesto, el último, se lo lleva Skelly. Pues ya acabó el video. Skelly es un poco fuerte, Skelly es un poco fuerte su sonido, pero o sea, está bien su sonido. Pero pues, o sea, es mala onda que no lo tengan sonido, porque ese es el mejor Pi, porque solamente sentimos los pasos, pero no sabemos si está atrás de nosotros porque no hace ningún ruido. Entonces, pues hasta aquí llegó este video. Esperemos que les haya gustado. Si fue así, denle un like, y si no fue de todos modos, denle un like y suscríbanse. Bye, amiguitos. Amigos, ¿y tú cómo estamos? Rax. Vamos a jugar Pi y vamos a hacer un 5 top de los del mejor sonido al peor sonido del mundo, o al que grita como lo mismo. Bueno, vamos a estar esperando que nos cargue el Piggy. Bueno, no se llama Pigman, pero yo le digo Pigman. Y pues no me carga, y si hay internet. Esperamos. Ya me carga. Vamos a y vamos a estar jugando Piggy, en lo que les voy diciendo de cómo va a ser. Todo esto, pues para que podamos hacer un truco que yo se los voy a enseñar, y es muy chido el truco. Esperamos. Y pues ya comienza este top en 3,
2, 1, 0. Comienza el top. Bueno, pues el top es que esto, ¿cómo se llama? Es que es noche y pues tengo un buen sueño. El top se llama primero, se llama, no sé cómo se llama, o creo que es Robbie, se llama Robbie. Robbie ese hace un sonidito extremadamente fuerte y grita fuerte. Y aquí les va a estar apareciendo en la pantalla a Robbie como es. Ese es el primero. Pero jaja XD. El tambor es jajaja XD. Aquí vamos caminando aquí y podemos, por si no sabían, podemos caernos aquí y podemos ponernos aquí. O también nos podemos poner en las maderukis. No, en las maderukis ya no. Subimos aquí, hacemos un bug aquí. Que los va a estar trabado un poco. Ah, no funciona. No me ha funcionado a mí. Amiguitos, ya me funcionó, pero van a estar. Ah, no, todavía no me han funcionado. Que he visto un bug que es este, pero no me funciona a mí. ¿Quién sabe qué estoy haciendo mal? Ya pude meterme XD, malas XD. Y sin ningún problema. Ahí tengo la llave azul. Ahorita vengo por ti, llave azulita. Y ahora va a ser el relajo para irnos de aquí. Yo ya no voy a poder. Creo, me parece, ya no voy a poder. Pero crack sí puede, así que no se rinde. Les dejo una musiquita. Bueno, pues ya estamos aquí y el pipón está aquí. Por si tengo que hacer otro bugcito. El pipón ahí, está el pipón. Pipón es un muñeco guapo y de cartón. Se lava la carita con agua y con siempre del pelo con peine de marfil. Aunque se destiró, no llora y hace así. Ahí el pipón. Hijo de la mamita. Ya mataron a uno, ya se lo comió. Se lo valió. Pipo. El pipocito Pipo. ¿Está acá? Tenemos que ver. Híjoles, va a estar campeando. Ya me ingresa. ¿Quién sabe quién mató? Puedo asomar. No sé, no puedo asomar, pero no sé quién mató porque se ve un poco oscuro. A ver. Por acá. Es bot, ¿verdad? Me están diciendo que es bot. Creo que es el bot. ¿Quién sabe si este bot? Si es bot. Ustedes les va a funcionar, pero pues ahorita no lo puedo hacer. Porque ahorita estoy un poco controlando la onda. Agarramos la llavecita. Mira, si es bot, podemos irnos así. Que no nos pueda matar. Ok, XD, no XD, jaja, XD, malas jaja, XD. Me mató, pero yo tengo pura maldad y voy a matarlo a él. Somos crack.